Lixu kontinua namkari iha kapitál Dili, tanba servisu saneamentu munisípiu Dili sei feriadu ba loron Natál. Hafoin selebra loron Natál durante loron rua, lixu namkari iha fatin-fatin iha sidade Dili, tanba traballadór husi kompañia ne'ebé autoridade munisípiu Dili fó fiar hodi halo jestaun ba lixu iha kapitál Dili, seidauk hala'o servisu tanba feriadu ba selebrasaun loron Natál. Relasiona ho situasaun ne'e, abitante Angelo Filipe Gama husu governu, liuliu prezidente autoridade munisípiu Dili, atu fó atensaun ba kompañia sira hodi hamoos fo'er iha kapitál Dili ho rutina. Ne'e, ohin loron sai di'ak, sai hanesan ambiente ida-ne'e ladún di'ak ba komunidade. Tanba governu tau ona be fatin lixu nian ne'e, maibé foti ne'e la tuir be kontinuasaun, la iha kontinuidade. De vez em quando sira mai foti, de vez em quando sira la mai foti. Ne'e ida. Segundu, ita-nia komunidade mós ladún iha hanoin di'ak, bainhira kuandu governu estabelese ona fatin, sira la tau iha fatin lixu nian. Ida seluk, governu nian be kontinuidade la iha. Loloos governu iha foti lixu ne'e iha 24 horas nia laran. Kuandu governu kria, de vez em quando, às vezes mai foti, às vezes la mai foti, ne'e impaktu mak halo ita haree daudaun. Se karik bele sujere ba governu, liuliu ba PAM Dili, para bele karik kria 24 horas. Se la 24 horas, pelumenus loron ida sira foti dala haat, dala lima ida. Ne'e bele, se lae, ne'e impaktu mak hanesan ne'e. Antes ne'e governu kontrata ona kompañia sira hanesan Labilai, Nelses no GSA, hodi rekolla no transporta lixu husi kapitál Dili ba fatin lixu Tibar ho kamioneta 50, maibé lixu iha kapitál Dili kontinua sai preokupasaun públiku. Ekipa kobertura, GMN.